Gach latha an t-seachdain-sa, bidh sinn a' toirt thugad an sgeulachd Nollaig againn, Nollaig Raonaid Reòite. Agus seo a' chiad phàirt an-dràsta. Tha mi a' dèanamh fiughair ri seo, tha mi an dòchas gun còrd e riut. Halò, 's mise Glink Glink, 's tha mi a' fuireach ann am Baile nam Màileachan, ann an caisteal a' bhana-phrionnsa, Raonaid Reòite. Tha i mosach agus greannach, agus gach bliadhna bidh i a' goid na Nollaig bhon bhaile air fad. Cha bhi sgeadachadh Nollaig, biadh Nollaig, no preusantan Nollaig aig duine sa bhaile ach a' bhana-phrionnsa fhèin. Ach tha plana agam airson 's gum faic i dè tha cudromach mun Nollaig. Seall an cruinne-sneachda draoidheil seo. Tha e... Gling, gling! Ah, siud agad i. Gling, gling! Càit a bheil na sgeadachadh Nollaig agam? A bhana-phrionnsa, tha iad an seo. Ah, tha mi ag iarraidh tuilleadh. Oh. A bhana-phrionnsa, bha mi a' smaointinn, nach cuir sinn craobh Nollaig suas sa bhaile? Sa bhaile? Cha chuir. Tha mi ag iarraidh tuilleadh sgeadachadh, greas ort. Ò, cò tha seo?